Pini Therepo niphai kethom arni CPI ML methang asai hem along kedamtang Thangthang niphai krepho pen ingkoi arni an Bihar rongsopi Patna along CPI ML Liberation 11 Party, Congress ameipi along CPI ML Liberation 8 PC Karbi Anglong pen kachetongdun aputhak pherangke amei kangni. Bangso pherangke amei along CPI ML Liberation Hill Party Committee achunbang Rabi Kumar Phangcho pen kepachinipon atengke kedamtang Thangthang niphai krepho pen ingkoi arni an Bihar rongsopi Patna along kedengpon CPI ML Liberation 11 Party Congress ameipi along CPI ML Liberation 8 PC Karbi Anglong pen bang phokep ra hini an chetongdunsi mei along chingki chethandun. Bangso amei along jasemet Save Democracy, Save India Rally pu athepi ensi mei along chingki chingvaipon. Non kecharibom BJP rat pangri asong atum Bharat angkang along democracy aron kepavirdetji aphan joijoi pen kepavirji aphan kabor-i ajok democracy aron pen kachesongpon tame BJP RSS atum pen kekhamkhedun asonsi thekpon longbomlo pusi ningje. Bihar rongsopi Patna alongsi labangso CPI ML Liberation 11 Party Congress ameipi pedopon-iklo. Halabangso ameipi along detpi angkang pen bang suri hini sose armu chetongpon. Halabangso angbong pen dak ilitum Karbi Anglong Hills Party Committee ahin pen sitame bang phokep ra hini village abangphu bangphi chetongdun-iklo. Kedamtang Thangthang niphai krepho arni meipi kepadopon along Australia, Venezuela, Ukraine, Nepal pen sitame delegates chetongdunsi bangso meipi along chingki chingvaipon. Committee pen Comrade Protima, neli, nelitum third time consecutive terms aphan Central Committee along puthot nelitum aphan chingvaipon. Lasi bang throksi kep ra throksi angbong pen puthot CPI ML Liberation labangso aputhak along akimi General Secretary labangso apu abangke Comrade Dipankar Bhattacharya abangke five times aphan, five times consecutive terms aphan alangliphan kongchunbang apu pen nelitum Central Committee akimi atum ingvaipon. News report, Karbi Anglong Live.